inn asiz enn lot. Be, mwa osi, mo salie zot prezans. Dernie konferans de pres de lane de BRIMEC. Mwa osi, mo adres mo bann meyer ve a lapopilasion dan sa peryod de fet la, e nou exprim nou solidarite avek nou bann ser, nou bann frer de Rodrig. Nou pas par bann moman difisil, nou exprim nou solidarite. E kouma sa Aniroud fek dir, nou pou reprann nou travay le 8 zanvie, le 8 zanvie. Nou remet nou travay le RIMEC, le MMM e le MSM, e nou premie konferans de pres konzwint pou le 11, samdi le 11, e lekours relarge. E kote MMM, nou, nou pou fer enn lasanble de delege spesial ver lezeleksion zeneral an fevriye. Deziem remark, mo tenir a dir, kom Sir Aniroud fek dir, ki 2013 finn enn tre move ane pou lepei an zeneral. Mo pa pou repet pou ki rezon Sir Aniroud fek koz lor tousala, me li kler ki 2013 finn enn tre move ane pou lepei. Par kont, e se mo trwaziem remark, 2014, mo perswade pou lane di renouvo. Renouvo politik dabor. Zot va rapel ki lane 2012 ti termine par eleksion minisipal. Lane 2013 pe termine avek perspektiv, kouma Sir Aniroud fek dir, avek perspektiv eleksion zeneral deryer laport an 2014. Me la, mo adres enn mizangard, enn kiksoz ki'nn pas inapersi, mo ti ena enn PNQ lor la. Me mo pa'nn gagn lokazion poz li. Se avek lezerte ki le 26 novam, kan ti pe diskit le bidze an Committee Stage, Rajesh Bhagwan inn poz enn kestion a Navin Ramgoolam lor bann electronic voting machines ki servi sirtou an Inn pou vote. Nou pa ena ase fer atansion, li'nn gagn toupe reponn ki, parski zot va rapel, an 2000, 2005, nou ti fini prepar terin pou sa. Fer boukou travay, ti ena vizit an Inn, et cetera. Li, li ti kont. Li tousel ti kont. Isterikman kont. E la, li enn farser sa boug la, le 26 novam dan parlman, li vinn dir, "Even when the honourable member was in government, we were all for it." Enn farser sa. Dimoun pa realize ki kantite enn farser. Li ti kont. La, li vinn dir li ti pou, epi al delavan. Enn kout badinaz. Me sa, se leker de lademokrasi, sa. Pa tous sa, mo avini. E seki klerman li pa kone, parski li mal informe, li azir avek lezerte. Seki klerman li pa kone, seki depi 2000, 2005, ena boukou kiksoz, boukou devlopman inn ena. Dan Lenn mem, inn ena gran, gran zizman lakour. Inn ena kontestasion ki sa bann masinn la pa foolproof, pa tamper-proof. E Lakour Siprem de Lenn inn exize ki apar le electronic voting machine, bizin ena seki nou apel enn voter verified paper audit trail. E pe fer li, dan dernie eleksion, fer li la. Savedir kan dimoun li al vote lor elektronik, anmemtan li gagn papie ki prouve ki manier li'nn vote. E si ena pou recount, sa papie la servi pou recount. Me malgre sa, dan dernie eleksion ki fek ena la, ena kelke zour finn ena eleksion la, ena boukou problem kote electronic voting machines. Ziska lansien prezidan ki ti vinn Moris, le former prezidan Abdul Kalam, Ziska li, ler li'nn al vote, so masinn anpann. Li retourn so lakaz, li revini pli tar. Donk, Ramgoolam enn farser, li ti kont isterikman. Aster la, li pa mem informe ki pe arive dan enn pei kouma Lenn lor sa size la. Abe, mo pe redir sa, leker de la demokrasi, sa pa tous bonavini. Me dès le début de l'année prochaine, avek eleksion a lorizon, nou pou soulev tout lakestion. Mo redir zot ki mo ti ena enn PNQ, malerezman, mo pa'nn gagn lokazion pou koz PNQ. Donk, pou mwa, li kler, lane 2014 pou lane di renouvo politik. E tou bann sign, se eleksion zeneral. Seki mo swete osi, se ki 2015, lane di renouvo zidisier. 2014, wi, 2014, parski avek enn nouvo sef ziz, 2 zanvie, avek enn nouvo senior opinion judge, li pou enn lokazion extraordiner pou ki nou zidisier, ki ena enn long tradision, enn long istwar, pou ki nou zidisier pran enn nouvo depar. Donk, pou mwa, 2014, lane di renouvo politik, lane di renouvo zidisier. Mo ti pe dir ki kalite sa boug la, enn farser lor electronic voting machines. Me lor reform elektoral, plis ankor. Depas farser, sa. La, merkredi, le 18 desam, li pas enn siro ek bann ti zenes ki le white paper lor reform elektoral pe vini tre biento, silvouple. E ou la, mo al get mo dosie. Le 27 zwiye 2013, à la une de la presse, zot get zot bann prop lagazet, sa ena la, Le Mauricien, L'Express, tou lagazet, Défi, Quotidien, tou. Le 27 zwiye 2013, white paper pibliye dan 2 semenn. À la une de Le Mauricien, sa ena la. 27 zwiye, dan 2 semenn. Zedi 8 out, dan Défi Quotidien. White paper dans quelques jours. Mo pa pe fer triyaz, mo pe donn tou lagazet la. Sa kou la, L'Express, le 16, parey, le 16 out. White paper dans deux ou, pardon, deux ou trois jours de plus. La, le 16 out 2013. Me li kone ki enn zour sa boug la. Deux ou trois jours de plus. Nou ariv desam, farser. Ariv le 18 desam, li dir bann ti zenes la, tre biento. Sa enn vre farser, sa enn danzere farser. Kouma dir kado lane. Enn danzere farser, parski sa mem boug la, letan li pe koze ek sa bann ti zenes la, a lokazion National Institute for Civic Education, NICE. Li koz koze, li oze koz koze rasanbler. Ah, li pli kapav deklar kominote, gin, gin. Li fek, li ek so Shakeel Mohamed, li soutir Shakeel Mohamed lor spor. Enn pianter. Ki kalite, enn ipokrit san non. Enn ipokrit, enn farser, me mo redir zot, enn danzere farser. Sa enn boug pe sey zwe ar dife. Zot pa pou reisi, me pe sey relev spor kominal. Fek fer sa, swazir Shakeel Mohamed. Inn pas dan listwar sa diskour infek de Shakeel Mohamed. Ala sa ki la, bann ti zenes la, zot vinn pas enn siro rasanbler. Enn ti mo lor PMSD. Mo toutafe dakor avek Anirudh ki Remake pe al gagn eleksion. E gagn bien, silvouple. Gagn bien ki apel bien. Alor, li pa enn kestion kourtiz PMSD ou pa kourtiz PMSD. Remake pe al gagn eleksion, Li pa enn kestion kourtize oubien pa kourtiz PMSD. Seki nou swete, se ki sakenn asim plennman so responsabilite devan listwar e devan lapopilasion. Parski tou dimoun kone, azordi, e depi ki MSM inn kit gouvernman, azordi Ramgoolam res o pouvwar inikman akoz PMSD e bann transfiz. Li enn responsabilite terib vizavi listwar, sa. Li pe res o gouvernman, o pouvwar, inikman akoz PMSD e transfiz. E pe fer enn ditor terib nou pei. Alor, li pa enn kestion kourtiz PMSD, pa kourtize, me se enn swe ki tou dimoun ki ena enn lamour pou so pei, li asim so responsabilite. Kanta, zis akote se nou Madagaskar, les nou salie. So far formidab, so far so good. Le premie, le deziem tour inn deroule, vandredi, inn vote. La, bann rezilta pe koumans rantre, me disi lafin lane, nou pou konn rezilta. Pe inport kisannla gagne, Madagaskar deza pe fer enn mari pa an avan ki nou salie. E nou swet a Madagaskar, du fond du cœur, e li bien inportan pou Moris, li bien inportan pou larezion, nou swete ki an 2014, apre sa eleksion ki pe depouye, pe ena depouyman mintnan, ki an 2014, Madagaskar pran enn nouvo depar. Anfin, dernie remark, kom previ, mo'nn al fer enn tes de routinn. Ti kom previ, enn tes de routinn, e kom previ, 100% korek. Sur tout lalign. E se donk dan enn an ki mo pou fer enn tes de routinn dan enn an. Parski tou absoliman 100% on target. Mersi.